Pamiarsa, ring Pesta Kesenian Bali warsané mangkin, kasolahang makudang-kudang rekasadana. Silih tunggilnyané sesolahan Gandrung Candigana olih komunitas seni Candigana Banjar Suwung Batan Kendal, Kelurahan Sesetan, Kecamatan Denpasar Selatan. Sesolahan inucap pinaka kesenian pingit sané kapracaya olih krama irika. Sesolahan puniki rumasuk sesolahan pingit sané kasolahang tunggal olih pragina lanang sané durung menék truna. Indiké inucap sida kaselehin saking komponen struktur sesolahan sakadi gerak tari, pragina, tata rias, busana, musik iringan miwah genah sesolahan. Para penonton taler sida nyarengin ngibing sané ngembasang kahanan sesolahan inucap atraktif. Anutin saking kawigunannyané seni pertunjukan tari gandrung wénten tetiga, inggih punika pinaka seni pertunjukan sané kapingitin, hiburan miwah solidaritas. Sejarah tari gandrung ini berawal dari keberadaan Pura Dalem Batan Kendal yang merupakan wilayahnya berada di Banjar Suwung Batan Kendal, Kelurahan Sesetan, Kecamatan Denpasar Selatan. Pura Dalem Batan Kendal itu merupakan penyawangan dari Pura Dalem Sakenan. Karena uniknya di Pura Dalem Sakenan itu, pura itu didirikan 1820 oleh Cokorde Denpasar tiga. Pura Dalem Batan Kendal itu tahun 1820 itu ada Pura Dalem Segara, kemudian ada Banjar Suwung Batan Kendal, lambat laun Pura Dalem Segara Batan Kendal itu masuklah ke Pura Dalem Kahyangan Tiga. Pura Dalem Kahyangan Tiga itu sepatutnya sebenarnya kan memiliki petapakan barong ket, berupa barong ket. Ada dulu Sakra Demen yang membuat barong ket, tapi ada pembisik dari Pura Dalem Batan Kendal, Ida Betara, bahwa tidak diperkenankan untuk menyingsing barong ket itu. Yang diperkenankan adalah menyingsing Ratu Ayu Candigana ini. Kemudian masyarakat pada waktu itu tidak mengindahkan kondisi itu, makanya terjadilah gering grubug gumi di Banjar Suwung Batan Kendal, banyak yang meninggal dunia. Akhirnya dari beberapa masyarakat yang tersisa itu pada waktu itu melakukan upacara lagi untuk nunas pembisik di Pura Dalem Batan Kendal, apa penyebab dari itu. Kemudian ada pembisik supaya apa pun yang nanti ada ditemukan di Pura Taman Pura Batan Kendal itu nanti dipakai untuk apa. Nah, pada waktu itu ditemukanlah berupa sarang burung kikirang, berupa sarang burung kikirang. Akhirnya masyarakat berupa barang sarang burung, masyarakat berkeinginan untuk membuat suatu gelungan. Nah, dibentuklah berupa gelungan gandrung. Gelungan gandrung yang namanya Ratu Ayu Candigana. Tios sesolahan tari gandrung taler kasolahang tabuh petegak klasik kreasi Kebyar Endung Samudra Kerti, tabuh petegak klasik kreasi Jejagulan, tabuh petegak klasik Kesiar Angklung miwah tari kreasi Tasik Amertaning Segara. Gung Istri, Bali TV.